Ivie, ọ ma ye ga. Ọga nẹ, imẹ a te vbe do tu uwẹ ne uwẹ do zẹgẹ rre ne ọ ya late ne na. Ẹhẹn. Ọ ya late. Ẹhẹn, ọ ya khama wẹ. Ghe, Ivie. A ru wa zẹ vbe okhuo. Iyare ọmwa. Osanobua ne ọ ya agbọn ye emwi, ọ ghi wẹ bu mẹ gha rrie zẹ vbe okhuo ne a ya yin vbe agbọn. Tota ne ima rrie evbare. Iwinna wa bun otọ vbe owa, ne mu otọ. Iyo ni ka wẹ ya ne ke do rrie evbare. Wẹ rrie owẹ ne uwẹ make na late vbe iwinna. Ẹmwata ni, Ivie. Mẹ vbe ru, ọ ye na miẹn wẹ iwinna ne ọ rre owa na, ọ ye dọ khian do yan obọ. Izẹ vbe wẹ, I ya yin rhie ọgbọn dia agbọn ne ọ do gha help wẹ, ne ọ do gha rhie obọ nuẹn as a house help. I ya ye gualọ ye vberriọ. Wẹ a wa mu imẹ rhia vbe te emwi ya. Vbe ọ ghi accept ne ọ rrọọ ni? Egbe okhuo. Ẹmwata. Ya sẹtin wẹ ya. Ẹmwata. Mẹ vbe ọkpa rre owa na. Iwinna ma bun mwẹ egbe. Mama, tota ke gba rrie evbare, rhunmwuda wẹ ọ lẹre. Zẹ vbe okhuo na wẹ wẹ a gba rrie evbare. Evbare vbe la rre. Ẹhẹn. Ọ ma, ọ ma. Deba, but iwinna ẹrọ, ma ni de ase. Da. Ọse. Arowa. Ọdafẹn mwẹ. Baba nian. Dọe, a ma ọdafẹn. Wẹ khuẹn ni ọẹn. Ẹ wẹ ma understand. Ọ vbe vbọ sunu? Ẹghẹ gha sẹ, u gha rẹn emwi ne ọ sunu. Ọtẹn ima vbo? Te uwa rre owa, ọ rre iwinna. Osa wẹ sẹ vbe rre owa o. U ho nu emwi ne ọ sunu. Wẹ ho nu wẹ emwi ne ọ sunu. Ima vbe do viọ wẹ emwi bu emwi biọ. Agan ne ọ ma miẹn ọmọ biẹ. La wo wo, rẹ emwi ne u kpa ye owa na rre. Favour, u gbọdọ egbe sha. Mẹ kọ na nọ wa gbọdọ. Anu wẹ nọ rrọọ, ne imẹ rre emwi, owa ọghe imẹ a rrie owẹ. La rre ne I tama wẹ. Ọtuẹn ne ọdafẹn mwẹ ne ọ rhie mwẹ ye owa, ọ ma he complain. A levba sẹ evba, ivbi Osanobua ne ọ rhie ọmọ nọ mwa. Ọ ma he complain. Vbe ọ khian he complain? Vbe ulu mwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn nẹ, u du mwẹ ma nẹ, u mu du ẹre nẹ, u mu ẹre ye ukpo ne ọ lala, vbe ọ khian he complain? Ghẹ ne I tama uwa, eni na ẹko rhie ẹghọ ne uwa sin ye na ni. Wa ma ne uwa rhie ọghọ ni, vbene uwa na gu mwẹ de ye koko. A gu wa de ye koko, da wa gu mẹ vbe mẹ je na. Ẹdọvbe, a vbe dẹgbe gu wẹ dee. Vbe khuẹ mu agan ne ọ ma biẹ, wa hoho a. Okhuo gbele uwa, wa biẹ. Okhuo gbele uwa. Arowa. Pardon. Officer, ọkpa usun ya na hin. We are from Nigeria Police Force. Ne ọ do complain ma ma. Ẹ ne ọ wan ma na gie ima rọ na wẹ na do tie wẹ. Na make na tolẹ mwẹ ni. Officer, okay, bye na. Yeah, bye. Move. Mama laba. Move it. Akhian. Wa mu wa, wa bu mi adu wa ba. Wa ma rẹ. Move. Oya move. Mama mi ọdọ. Wẹ vbe miẹn, a miẹn ọmọ biẹ. Wẹ vbe miẹn, a rhie na mama rhia vbe. Wa o wa. Ivie ru wẹ ye. Vbe te imẹ ne bu wẹ a do wa lele wẹ gbọn. Ma te bu kẹ vbene imẹ ka rre nẹ, wẹ ghe imẹ khian ru, wẹ a so imẹ khian take. Da ọtẹn mwẹ ne okhuo nọ lele gbinna. U na sẹ lele iran gbinna. Wẹ emwi ne wẹ mẹ rre owa. Emwi wa kpa, eto wa kpa wẹ iran ne iran bu mwẹ do gha lele mwẹ gbinna. Wẹ miẹn vbene iran ya gbe mwẹ, u ma rre evba ne, te u gha rre evba ne, u gha tuan mwẹ. U wẹ even guọghọ wẹ mẹ ye lakpa ya mu iran, do gha lele mwẹ gu emwa na. Etun da fu, etun da fu wẹ. I mẹ ọdafẹn rre owa, mẹ rre owa. Wẹ ne iran gbinna na ya arrest iran. Ebi wẹ mẹ vbe da wẹ wẹ ni. A wẹ ya. Erha uwẹ ye a? La wẹ gui, ma ghe ọ sọnnọ wẹ. Vbene ya gbe mwẹ, wa gbe mwẹ ne iran gbe mwẹ re. Ọ ya mwẹ ya ye lakpa mu iran. La wo wo, ma ghe ọ sọnnọ wẹ la. Ẹ gui. Enu na ma, ẹko ma rre ne wẹ de gbe try o. Ọ, ne iran fi egbe werriẹ, ne kina ya bele iran vbe odọ nọ. I ya bele iran nẹ nian. I ya bele iran nẹ. I wo ne iran ọ vbe gbe kua vberriọ. La wo wo, ẹ gbe wẹ vbe. Ọ ni gbe da vbe dọ vbe, uwa ka bọ wa mu wẹ yọ. La o. Gba, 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 ye go, ye go. My darling for me. Ye mẹ kẹ ogie a rre ẹ. O te wa mu mwẹ tẹ. Avbe ọmọ, enu wa ru, ẹ de eno gba yeye. Kaka, ẹ nọ gba. Vbe wẹ na tobọ rẹn wẹ, I ya owa. Ọ rre owa vbe ẹdẹrriọ, ọmọ ni gbo. Ọ khẹke do talọ ma rẹn nẹ, a i ke miẹn wẹ, u ye ọlọkpa ya mu nẹ, ọtẹn mwa wa hẹ. Nọwanrẹn wa dọmọ. Ugbẹn ne iran gbe mwẹ re. Obi iran da mwẹ gbe. Vbene iran gele ya gbe mwẹ, egbe ba lo mwẹ ni, ọ ya mwẹ ya wẹ. Doko. Ugbẹn ne iran gbe uẹ re, vbene egbe ya balọ, vbene ọ ya da orhiọn, ọ ya wẹ ya ye olakpa ya ru emwi ro. Vbọzẹ ne u ma na ziengbe kha owa na wa rre nẹ, u ke ya ru emwi ne u ru ni. Ẹmwẹ nua, ẹmwẹ nian. Wẹ ne imẹ ghọghọ ye wẹ ke I rre owa. De wẹ ne I na rre, de ẹghẹ ne I na rre owa ne ugbẹn sẹ I rre owa ya rrie agọ vbe odọ, igue odẹ ya mu ugbo. I ma gbe ẹbọ ọdọn nẹ, I rri evbare. I ma gbe ọghẹdẹ nẹ, I rri evbare. I ma la gbe gha nẹ vbe igue vbe odọ, I rri evbare. Odọ ke mu evbare gibe kana. Odọ na khu igho ne a do ya si igho owa na. Vbene Osa rre emwa na nẹ, ẹzẹ yi ma re. Ikọbọ ẹkpin ni vbe si ikoko vbe ya si ma ya rri evbare, ma rhie gibe kana vbe do ne iran ya rri evbare. Ọ wu dana te oni ẹzọ mwẹ kua. U sẹtin, u sẹtin, u sẹtin. Deti ma rre do. Ẹyi mwẹ wu nọ do tie mwẹ. Ha? A wo do efo ni ẹjo. Wẹ. Avbe ọmọ. Emwi ne uwa ru ni, ẹdẹ ne ọ gba yeye. Ẹdẹ ma yeye. Ẹdẹ ma. Vbe wẹ na vbe rẹn wẹ, I ya owa, ọ ma bi ugbo. Ọ khẹke ne u ka do gu ẹguan nẹ, ne u tama wẹ ghe emwi ne ọ sunu, a i ke miẹn wẹ urhiobọ gberra emwi kemwi kemwi. Ọ ma gba. I ma rẹn ya ọdafẹn mwẹ gha rre owa, deghẹ te I hẹn ghe ọ gha rre owa, I ya te ka ya talọ ma rẹn nẹ. Rhunmwuda nọ nian, rhunmwuda, ọ khin. Iyọ ni sẹ gha ta vberriọ, ẹ gha ta vberriọ ye, ọ yẹ kunu ẹmwẹ ọ ma te yọ fo. Ah, uwẹ nene, u bẹkẹ na rria na, uwẹ support ya, support ya ye media na. Ni mẹ ne wọ ta kpa, ni mẹ ne wọ ta kpa ye. Ọ kẹkẹ ni bẹkẹ na kpa wẹ ya ye ọmọ ẹgbẹ na, ni mẹ ne aro wa. Ọ kẹkẹ a. Ta wẹ nọ ta, mẹ wẹ nọ ta. Mẹ wẹ nọ ta kpọlọ vbe ẹrẹ suẹ. Mẹ wẹ nọ ta. Wẹ wẹ ne Osa ka ye ugbe va. Du ma ẹmwẹ ne ọ khẹke nọ, ne u ta. Ẹ o, gi mẹ nọ wẹ. Inu ẹghẹ ọ ghi ye ne uwẹ rẹn ne u rhie ọvbokhan na, wa ke gba rrọọ. Ẹ, egbe ya gba na nian, ọ gba na. Sokpan a i du ẹmwẹ ọmọ, Osanobua rhie ọmọ rre, ọ sẹ, ọ vbe biẹ mẹ. Gbe ya kẹkan. Gbe ya kẹkan. U bẹ agbọn wẹ nian. Ọ mu ẹrria nẹ. Ọ ya yọ levba enu ẹre nẹ. U ma ghi ẹdẹdẹ, u ma ghi gba, u ma ghi unu wu. Okhuo ne ọ ma biẹ atiti nuẹn, ọ ma biẹ ẹbọ yi nuẹn. Ẹmwẹ gha khian gha nuẹn, ẹmwẹ gha dee. Ọ wa rhie ukoko na wa rhie yan. Ah, ọ wa ma. Sokpan avbe orhiọn oghogho ma biẹ ne ọmwa wẹ, ẹyọ ma hin wa. A i dẹdẹ gui nẹ. Ogie ọnọ na dẹ la odọ. Ẹ wa ye, ẹ wa fọn na fua gui. Eri. Vbene ọ ye na, Musa. Ma nẹ gbe, iro na wa fian mwẹ na. Ẹriọ wa sẹ, ẹ wa fian eri. Na bisi. Ma nẹ gbe, ma fian odegbe na ye obọ bi. Kẹkẹ ni wẹ nẹ. Ẹkpẹti odegbe. U ya viọ ogie ma nẹ gbe. Oya ne u ya ni yuẹ, ne u ya yu amwẹ gbe kevbe wẹ etuẹn ne u zẹ yọ ẹre. Ma fian ẹkpẹti vbe odegbe. ẹwe na ye obọ rua, ediọn nọ, kẹkẹ emwi ne I winna, kevbe ọga ayọn ne ọ ye ẹvbo, ya mu ima. Yọrre. I ya rẹn emwi yuẹ. Ne ima wa wẹ sẹ, wa ta mu kue yọ, rẹn ne wa fianmwẹ. I ya viọ uwa. Sokpan keke na miẹn wẹ ibiẹka ni ya ku, wa vbe gu iran ku. Uwa suppose ibiẹka ye emwi ne ọ ma gba na. Wa ma gu iran gu, wa fi mẹ te ẹgbẹe vbe odegbe. Emwi ne keke ibiẹka na wẹ na. Wa vbe wẹ ghe yeye. Ẹ wo giakpa. Ẹ wo wa gualọ. Ya mu owa wa, giakpa. Ẹ wo wa gualọ, ya fi owa. Wa mi yan. Ọmọ. Mi u de igwe. Ne ọ wẹ wa la wo ghẹ yan, a wẹ dọkpọ rre na ya. Ọwọ na wo kẹbi kẹbi na, wa ma nọ ghi da ni ma ye wo. Ovbi ọtẹn mwẹ ghe Enosa gha re. Ọ wa vbe mwẹ gbe odin ne ọ wa vbe sẹ vberriọ nẹ. Ekhọe wa vbe gbe sẹ vberriọ nẹ. Ẹgbẹe na fian emwi. Ẹkpẹti odegbe. Ọ ma vbe miẹn, ọ wẹ irẹn gha viọ rre. Ọnii rhie ma wẹ ọ mwẹ. Te ọ ma ho ne ọ rhie mẹ vbọ yi. Nosa. Koyo, koyo, koyo. Koyo. Emọ ya wo. Ẹ ya vbe ma. I was surprised to see you this morning. Now, ẹ o khian ma wẹ na, wa rre do miẹn wẹ na. Ẹ ghẹ rhọkpa. Owu wẹ owu mẹ nọ. Kakabọ. Ẹghẹ ne ọ rhie ikọ mwẹ ya la owa ruẹ. Wa ta ni. Dọmọ wu hia. Iyọ, idobo rhọdẹ yeye. Yọ, yọ. I na wẹ, vbene owu wẹ yi, kẹghẹkẹghẹ, ọ ghẹ kiri ya rre. Otọ ni gbe vbọ. Wu hia. Iyọ, ọ yi wẹ emwi mianmian. Vbe asọkpa deghẹ ọ tama rẹn wẹ, ẹre na, ne I gha dee ru, ne I gualọ igho kherhe rhie mẹ. Ọ wa ya mwẹ gha erhunmwu ẹdẹ na, iwinna ruẹn. Ẹ gbe obọ ota wẹ, ne wa do kọ gin owa. Ẹ, wa ta ye gbe. Wa rhe sẹ o, imẹ te ghi na mẹ ma wẹ. Ọ wẹ emwi gbugbe na. Emwi ọnọ. Utu vbe emwi ma la. Ima te wa mẹ mẹ brother, mẹ te yere. Ọsa wẹ si ba wẹ owa. Ọkpa nọ brother, igho ne imẹ te ya oko wẹ khian rhie nuẹn. Ọ ma he sẹ mwẹ obọ. Sokpan vbe ọ rhirhi ya ye rhie nuẹn. Ọ wa sẹ mwẹ obọ ni igho ne I wa rhie bu wẹ a di wa zẹ, ẹghẹ ne wẹ zẹ bu mẹ a di kaka. Sokpan ẹre, igho ne imẹ sẹ mwẹ obọ nian. Ya rhie nuẹn. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ dẹ ne igho rhie mẹ ye nian. Wẹ, ẹ gu mẹ owa nian. Ọnii rhie ma wẹ, igho rhọkpa ẹdẹ guẹ nẹ, na rhie mẹ. Brother, I ma understand. I ma kha ghe ne imẹ rhie nuẹn, ya rhie nuẹn. Sokpan zẹ vbe erhunmwu ne ọ sẹ uwa mwẹ zẹ ọtẹn ma khin, tota. De ya khama ọkhan mwẹ ne ọmwa mwẹ ne gha rre ẹvbo. Uwẹ ko ivun ke kpa, ayọn, ovbi Osanobua gba da ayọn kugbe. Ẹni imọto ikpẹ kherhe ne ya rrie owa. So ne ya, Enosa, ẹgbokhuo orinmwẹ, ọ ghi vbe rrọọ ni, vbene Sonia, ọ gha yan ọrọre Sonia, imọto, igho so ye egbe ẹmwẹ, ọ sẹ ne a rrie owa. Ma do ha vbe problem, ṣùgbọ́n avbe orhiọn ọna ko ya rrie owa, ya rrie owa. Ọ dọmọ. Uwẹ ya do owa. Uwẹ ya do owa, bra. Dọmọ. Dọmọ. Uwẹ ya do. Dọmọ. Ya. Akpọnmwẹ Osanobua, ọna mẹ wa ghọghọ yi, wẹ na miẹn wẹ Enosa die ẹmwẹ fi. Enosa kẹkẹ ọvbokhan rẹn, egbe akpọnmwẹ egbe ọ khian hiehie, ẹzẹzẹ ọ khian la iran egbe. Wẹ, ama, vbe ọ na wo miẹn rhọkpa rhie mẹ nẹ, ghẹ tuẹn ya, ma miẹn igho ya gbe. Wẹ ọ tama mwẹ wẹ ne I sẹ ya, wẹ wa rhie igho mẹ vbe na, igho ne ma miẹn. Owa na gbe ọkhọ vbọ. Enosa, a vba egbe, a vba egbe, a wa vba egbe. Osẹn na rrie na, okay. Enosa, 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 egbe agbọn ẹre gbe ọkhuẹ. Uwẹ ke ọvbokhan, egbe agbọn na ẹre gbe ọkhuẹ, egbe ne ẹre gbe ọkhuẹ. Ẹzẹzọ ọ khian la uwa egbe. Vbe u na kha wẹẹ, emwa ni sẹ ruẹ vbe ẹkpẹn na, wẹ u mu otu vberriọ, u khian sẹtin ya ru emwi, ya tama wẹ u khian sẹtin. Uwẹ ne ọ wan, ẹ ma mwẹ okhuo, ẹ ma mwẹ okhuo, ẹ ma mwẹ okhuo, ẹ ma mwẹ okhuo. Vbene I kpa na, erha uwa ọvbokhan khian ye. Egbe agbọn egbe ọkhuẹ uwa ye. Egbe agbọn. Rhunmwuda wẹ, a bẹvbẹ, a bẹdun, a gua. Enosa, vbe da ẹre khian ye. Honey. My dear. Oh, yeah. Yo. Oh. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Come. Wow. Wa vbe ma. Come. Oh. Come. Aye, my baby. Hey. Come. Aye. Ene gbe wa kakabọ wọ. Iwe wa my baby. Ah. Ẹ na gbọdọ. No. Come. Relax. Uzẹgẹ mọ na yo. Come. Aye o. Ah! Honey, what's your name? Why you shouting? Okay. Hey, my baby. Una wa my baby, my dear. Igbe wọ mwẹ wa nọ. Igbe wọ mwẹ nọ. Kakabọ, igbe wa kakabọ wa wọ mwẹ. Nka ya sẹ. Ẹhẹn, te wa mianmian. Oya, baby. Ẹsẹ rẹ ni lele rẹ. Ni mẹ guess. Ẹhẹn na. Mẹ ka guess. Ẹ ni le. Wa wa like ẹ. Ẹ wẹ ni mẹ guess ma wẹ ni. Ẹhẹn. Vbe ni wẹ le? Wa ka le yi. Agbera ovbi kita vbe ka, ọ ka le kẹ mwẹ de yi. Ah? Iwu ovbi kita vbe ka, ọ ka le kẹ mwẹ de yi. Ọ vbe ru ka le kẹ mwẹ de yi a. Ovbi kita vbe ka. Ẹhẹn. Evba vbe ni hian. Ẹ u ka le de yi. Ẹ u ka le de yi. U ka le ọghe ya. Ẹ u ka le. Vbe wẹ ya, mẹ da kiri na de. U nọ ya nọ wẹ, e ya khuẹ a. Ya ikhuo ne ke de evba ya bi, wa evba ne ọ ke khuẹ. U ma nọ ni, wa nọ de evba wẹ le. Ẹ wa nọ gbẹgbẹra. Ẹ gbẹgbẹra. Ao, ọ sunu ma na na ẹ? Ifimẹ na khian, iran ma ka gba kevbe ore. Honey, honey, iya. Mudia, imẹ viọ evba ye vbe table vba ne u ka rhie evba ne u ke rhie iwinna na. Ivie, wa mwẹ egbe mwẹ yeye. Lahọ, wa mwẹ egbe mwẹ kaka. Okhian ye na, iwinna i rhie na zẹ. Ẹ ghi iwinna ma la nian. Ẹhẹn. Ẹdẹ na gbe na, ọ ke wẹ ya rhie evba, ọ ke a khian. Avbe iye kun amẹ ye iwinna. Ivie rhie evba he, wa mwẹ egbe mwẹ Ivie. Ọni ọkpa sẹ ọghuẹ, ẹdẹ a gbe, u khama, u lele fi otọ wẹ ọdafẹn do rhie evba ne uwa rrie iwinna. Rhunmwuda iwinna wẹ, wẹ ye iwinna ma wẹ. Wẹ ye iwinna, mẹ khian rrie iwinna la ọkọ. Nosa. Eja, Ivie vbọ khin? Ẹ, Nosa ghe ne diguẹ la o, la o, la o. Ya bọ mwẹ, eke na rhie uwa be mi ku, anywhere la o. Ya bọ mwẹ la o. Ivie, a kia ki wẹ ya, a kia ki a ya. I wi rhie evbare. Vbọ khin? Eya. Vbe te ohu mwẹ na, ọ ghi sunu na. Brother Uyi. Uvie. Ẹ brother. Why you wanna? Wẹ gbọdọ kẹ vbe rria na. How busy men are? Iya mi wẹ sẹ ni yẹ. Wẹ vbe ru vbene a okpia ne ọ mọmọ wa mwẹ. Iya, wẹ ni gbalẹ iran, I mu ye uhunmwu ya mu khian vbe, but I ma rre nẹ. Ẹ tama wa. Imẹ ma na vbe call ẹvbo na, wẹ ni vbe call imẹ. Cause ma eva kugba khin. Okay. Wan. Ọ ma o, a i gha mu iran rẹn, iran fi vberriọ. Ẹ brother. Wa leke. Hello. Hello. Ee, Uyi ne okpia. Ee, Uyi mwẹ rre mwẹ na. Ya, what's the hina you worry? Eh, wa be school like na na dey for na we. No, I have a friend like Musa. Who will call you when you. Who don't you? Ẹ o, Uyi, de me tell you where we ma miẹn, wo ki mẹ nia, wẹ a yere ya call me Uyi. Ẹ rriọ. Sa, wẹ na mu ẹre ya. Ọ sẹ ẹ ma wẹ ni. Kiri ẹ tama wẹ mi ọsẹ mi ẹ mi o, ka wẹ na ni ma wọ, ka wẹ ọ tama mi ni kọ ya. Ẹ o ye. Mẹ je ya tama wẹ. A ni kpokpa mọ kpo vbe isinmwi na. E salary mẹ vbe tẹn ku mu. Ẹ wẹ. Iwe salary mẹ ọ tẹn ku mu, a ni kpokpa mẹ kpo vbe isinmwi na. Ah, that's good. Akpọ sa wa o, ah, ẹ wa ta. Promotion. Ee, a wa do rẹ mi yọ. Wọ́n lọ sunu, mẹ wa bu ẹ dee so office bọbọ. Wẹ office ya? Ah, very well, in office. I wa bu ẹ dee. Eh, wẹ a dey during maybe ya close the banner so that by then ya swim na me gwale ni rẹ ko. Ah, yare, yare, yare. Ọmọ, bye bye. Okay. Ọmọ. Hey. Yeah. Yeah, yeah. Oh, yes, sir. Baby. Baby. No me baby. Ne iran vbiẹ, uwẹ ma la owa, ẹgogo wẹ ọtu ma la owa, uwẹ ghi ru odọ ni si ẹre. Oh, ke imẹ, ka vbe sẹ ne ima gba ye school, ọ vbe a rre vbiẹ, ọ vbe a flex. Ọ vbe a flex. Ẹmwata. Wẹ vbe khuẹrhẹ. Ọ wa ye uwẹ wan vberriọ na. Ẹre uwẹ sẹ ne uwẹ ye na. Uwẹ te mọ da yẹn vbiẹ. Uwẹ da yẹn vbiẹ, uwẹ te mọ da yẹn vbiẹ. Ọni ma te wọ da yẹn. Shut up! Wẹ yo be va ku wẹ. Ivie uwẹ te mọ da yẹn. Ivie uwẹ te mọ da yẹn vbiẹ. Mẹ da yẹn. Ọni ẹ o. I ma te wọ da yẹn. Ẹmwata ne ọ rrọọ, I tama wẹ. Yo be va ku nuẹn. Uwẹ te mọ da yẹn vbiẹ. For the first time, ya ẹvbo wa zẹ ẹvbo ọkhan. Wẹ yo be va ku nuẹn. Uwẹ si ẹ. I ma si. Ku nuẹn. Ah. Dede ne Osa wa khian ọdayọn ne ọ ma ghi rinmwian ne ọ ghi ru vbenian na na. Ẹ i rhie okpia na ye emwi rẹn, ẹ i rhie ọ ye. Osanobua, ya rhie obọ kan orhiọn, ẹ i rhie okpia na ye emwi rẹn. Osa, ayi, wẹ gbọ mi. Ena wẹ, e joke nẹ u de. Ne u zẹ yan rre, egbe vberriọ. A la ọdọ na ghe yan. Ẹ o, vbọ ya sunu ẹ? My brother, vbene wẹ vbe nẹ mẹ na, ẹ surprise mẹ. Ẹmwata. In office, my former office one day, I ghe director gie secretary. Ọ director, Siva, ọ wẹ vbene I ya winna kẹ ne a deghẹ ọ la ya ro, iye like ẹre. Iye, irẹn promote mwẹ rrie ukpo ba mwẹ ukpo. Ọ na rhie letter mẹ, mẹ wa vbe ghe letter. Eke ne a gbe salary ọghe imẹ ye ọkpa. Ọkpa ye. Ọ, oye. Ọghosa a zẹ ẹjọ, ẹ ò ní wẹ. Hello. Ọ fẹ gbẹgbẹ wa tẹ mẹ, ọ fẹ lọ sẹ ya promote. Egbe wọ rẹ na wẹ easy gbe, ọ ma sẹ. Ẹjọ wa nọ, ẹjọ nọ. A rẹ mi tẹ mẹ. Ẹ wa, a sẹ. My brother. Egbe ọta ne a nọ wẹ na, ọni a ta na. Ẹho, wa yọ si ba ẹ. Ẹhẹn, ọ si mwẹ okere from the one we have been friends and all that. If I'm not mistaken, I believe wẹ kube ne u ya rrie ọvbokhan, dọma si 3 years, wa vbe sẹ 4 years. 3 to 4 years, yes. Mẹ miẹn ma. There is no sign. Mẹ wẹ akpa ẹre wẹ maybe, ọmwa ọmobọ mwẹ, ẹre wẹ, ọ sunu, what is happening? Ma vbe te imẹ dẹ wẹ yọ biẹ all those things. Na wẹ, at least, ọ sẹ ma khian ọkẹ inu nọ wẹ, ọ sunu. Uyi, u ma surprise me. At least you are a man of yourself. Yeah. Ọ vbe suppose wẹ understand me, ya fẹ ye. Ma rrọọ, ma rrọọ nẹ, ọna ọre ma khin. Wẹ miẹn wẹ Osanobua ya ọmọ gie ọmwa, a i do wẹ ọmọ. So, I ma believe wẹ one day, one day, Osanobua gha wọ ghẹ. Yeah, Osanobua wọ ghẹ. Ẹ ti gu yọ, ma gu yọ, Osanobua wọ ghẹ. Ọ ghi na ta, orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ, ọ ye na miẹn wẹ ọ ghi bed nọ rrọọ wẹ, ke u fi emwi ne ọ balọ. No, ọ do, I don't know, a bọ wo ma egbe. Ya ru to ya mu ma mwẹ. Ọwọ ni vbọ, e so bed. Ọ so. Ọ so. Ọ vbe ma, ẹ take against me, we wa ghi interfere. No, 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 no. Ẹ do wẹ ne do abroad so na ma, ẹ o wẹ, so, ẹ understand wẹ level. You know, here we going shut down. Kọlọ ka wẹ tama wẹ la wa vbe na. Mo nya wẹ vbe na, mo du wẹ. Problem, ma. Problem. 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 Wa ma yi fo. Oye, oye labo, oye labo. Wẹ na khuan otuẹ? I wa wẹ otuẹ a? Oye labo. N do miẹn wẹ ye. Wa do wu. Wa wo wa na. Ai juẹ. Iyuẹ khin, u na ya mwẹ, ya mwẹ ọmọ khian oghian mwẹ. U na ya mwẹ khian oghian ovbi mwẹ. U na vbe ya ovbi mwẹ ni vbe ya khian oghian etiẹn ni kẹre. Iyuẹ khin, lahọ, lahọ, u wa kẹ ne u la rre zẹ, do ma kẹ ne u rrie, wẹ kẹ ne u ke dee, wa la wẹrẹ. Ẹmwẹ uwẹ do talọ ma wẹ ye na, ọ wu ne u rhie mẹ ta yi na. I ya bọ wẹ, I ya bọ wẹ. I na ya bọ wẹ, ẹ i mọto wẹ fi rre na. Avbe imọto wẹ fi rre na, vbene imẹ tobọ imẹ, imẹ sakpodo, imẹ sakpo wa. Owẹ, avbe ya khian kankan na, imẹ gha la imọto. Wa bọ imọto, bọ imọto, wẹ ne I ya bọ wẹ. I ma ya bọ wẹ khian ma. Ela o. Eh? Eh? Ẹsẹ. Ivie, wa uma. Ivie, wa uma. Ivie, I ke gua ọmọ na rẹn gu ya bẹ iyeke. Ẹsẹ ya gu ya bẹ iyeke wẹ. Lahọ, ẹsẹ lahọ. U ye lọ. Ka ye lahọ wẹ ni. U rhie fua. Eh? U ye rre ma. U zuọ. Sia e, sia e. Ba u gba yi. Sia e, sia. Sia, sia, sia. Gbagbe. Gbagbe wa wọ khin. Eh? Gbagbe. Gbagbe. La wa. Ọmọ ka wẹ khin ne wẹ da dee, la wa. Tota. Azagbọn sẹin. Tota. Tota. Wa wọ khin. Enosa, dafun. Ẹyin ivbi owa. Ọ dobọ vbe la owa, asaso ya rre, ọ wa vbe ya do wa vbe wan ayọn. Ena bu uwa dẹn la owa, ne u gu mwẹ guẹ guan. La owa ye. Ya tie ẹre ne I guẹ guan. Wa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọni bọ yan? Omi aye. Ẹ sẹ ni mu na ya ye. Owa ma. Ọ ya ye sẹ. Owa ma. Ọgọ ma, owa ma. Ivie, iwo owa ma ni esi. Una ye ma ye ọ fun ọtọ gbogbo rẹ. Wẹ vbe nọ wẹ dẹ, na vbe ye wẹ, ọdọ wẹ wẹ dẹ, ọmọ rọ, ọmọ rọ ye. Wẹ vbe si wẹ, ọdọ wẹ vbe wa biẹ nẹ, a biẹ nẹ ye. Wẹ lo ni bu ẹse. Inu ta wẹ, ọmọ, wẹ biẹ evba ni fi. Ọ vbe ne imẹ ru wẹ ra, ne ọ ma gie uwẹ ya rẹn, ne uwẹ ya lu mẹ, vbene uwẹ ya lu mẹ na. Do uwẹ mọ mọ ye mwẹ ko, ẹ ni gha bẹn nọ nẹ, mọ saba nọ nẹ mọ nọ wa. Ẹ, wẹ mu wẹ. Awo tẹ de gba wẹ, mi ta gba tama wẹ ye fi. Awo tẹ de gba wẹ, wẹ tẹ wẹ ya ta fi. E ko mẹ na wẹ gbe gbe ya. U na winna iwinna wẹ ẹse. Ọ biẹ ọmọ rre, I Osanobua ne ọ rhie ọmọ nọ wa. Uwẹ wa wẹ fi, wẹ biẹ evba ni fi, ne wọ ta. Osa ghe ne a. Mẹ ma dia. Ghe ne a gbe. Ya bẹghe iwinna ne u winna, ọmọ ya la ẹre. Wẹ uwẹ wua. Wẹ winna. Evba ni vbe ọ wa mọ a. Ẹ a fi. Evba ni wa mọ ẹ fi. I ma ya ya sẹ fi. Emọ na muẹ. Ya ọre guẹ ghe. Ye ma ye gua. Tama wẹ nọ. Ivie, ọ ma biẹ mẹ. Wẹ a winna iwinna uwẹ ẹse, ọmọ a rre. I Osanobua ne ọ rhie ọmọ nọ wa. Ọni wẹ wa kpa vbe nana? I ma kpa, tide, a ma kpa nọ. Tide rere kpa nọ, wa wẹ te khian kpa nọ na, ewu na mu. Gẹẹ, mudia. I wẹ khama wẹ ijuẹ wẹ irẹn oni irẹn miẹn wẹ. Ivie wa khare, iye mẹ wẹ oni irẹn miẹn wẹ. I gha sikẹ iye mẹ, ya mẹ wẹ, u ya tẹtẹ ẹre mẹ ye mẹ. I gha na ọre ne ya wa mi. A ye mẹ viẹ, wa viẹ. Wẹ. Ọni ma kan mwẹ, sọfa ijuẹ wẹ irẹn oni irẹn miẹn wẹ. Rere na kpa ne uwẹ zẹ vbe okhuo na, na rrie owa, zẹ vbe okhuo na rrie owa. Zẹ vbe ọvọ ọmwa. Di wẹ, isan na rre gba vbe rre uwẹ. Wẹ ma wẹ, ọdọ khian kpa rre na, a rrie evbare na ke kpọ ke kpa rre na. Wẹ rrie evbare ni mẹ. Ne Osa ghe ye ogiẹrriẹ mwẹ. O dẹ wo? For the past 1 week, wẹ mẹ wa vbe owa na. Ira, oh, forget about the food. Forget. Sẹ, sẹ, sẹ. Ẹ ma, ma, ma. Ivie. Ivie, vbọ sunu ẹre? Ivie, ko be ne I ya rre sisi amwẹ sẹ. You have been behaving funny. Ivie, gu mwẹ guan. Ọ sẹ ruẹ, u ma na gu mwẹ guan, do nu hiẹn gu guan. Eh? So, iye nọ, egbe wa ru mwẹ, egbe a wa mwẹ wọ mwẹ. Ẹ rrie evbare mwẹ, ẹ gu mwẹ guan vbene akoko na rrie owa guan. I just know. I understand. Ne ọ wa sẹ vbe ya, iye ma wẹ mwẹ. Erriọ tie ne ikhuo ma vbe, erriọ vbe ye. Then, what are you waiting for? Wa ye khẹ, Ivie, wa ye uwẹ emwa na. So, ọ ye ni khare, ne I kpa ye owa owa mwẹ rre, ne I si ẹre ne okhuo ne ọ ma vbene I ya sẹ lele, ne ọ la owa, ne ọ do rre emwi ne ọ ma kọ. Ivie, a tọrọ ọkpa, ọ ma sa fian werriẹ emwi na. Ivie, u ma na ghọ mwẹ ukpa, emwi da gha sunu da ruẹ nẹ, ọ gha kpa. La wo sẹ. Iyo ne u yo gho mẹ. Ne u gue ne Osa guan. Sẹ wẹ nọ nian, u gu mwẹ guẹ guan. La wo. My sister, easy. Oh, my easy. Eh, Bros Nosa, Bros Noski. Eh, sorry. Epa dọmọ. Yeah, yeah. Oh, yes, see. We were must. Ah. Epa dọmọ, dọmọ, sir. Yeah. Dọmọ, sir. We are must. Yeah, say, hey. We are must. Hey, hey, hey. Yeah, dọmọ, sir. Yeah. Kọ. Bẹghe emwi ne I tama wẹ. Ivie, wa wẹ kpaka, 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 kpaka. You don't judge book by the cover. Wẹ nọ sunu, wẹ a nọ. Eke ya ku picture ma o. Wa khian, wẹ wa kẹ to bia. Daddy. Daddy. Lahọ. Ya te gu wẹ guan. Lahọ, ẹ dẹ mwẹ ghe kaka na, ẹ dẹ mwẹ ghe, ẹ dẹ ma dẹdẹ fia pia tọ, igbo wa ka wọn, wo. Ya. Ana na wẹ, wa ye wẹ ma. Wọ. Daddy, lahọ. Nọ ni wẹ lahọ, wẹ ya bọ mwẹ lahọ. Ivie, lahọ, wa fẹ mẹ ye, lahọ, wo mẹ. Wa fẹ, wa na igbo. Wa kha miẹn wẹ erriọ nọ. Babe. Babe, how far? Babe, how far? Wa khian? Tama wẹ ban, ghe ehia zẹ yọ mwẹ yi, okhuo mwẹ ladian. Ọ wa khu wẹ ladian vberriọ? Ẹhẹn na. Ya yu ma wẹ emwi rhọkpa. Ah, bros, bros, sa ye ma. Ga ide ni gwe. Wa ni. Wa gbe aro wa. Ivie gbe ya gbe guan. So, iwu a mu ye vbe a. Da tota. Ejo, because wa jo, ọ gbe mua, wa kpa nẹ. Ọ ma na vbe mu gbe, ọ vbe rẹn nẹ. Egbe so nu ejo mua wa nẹ, ejo egbe. Egbe. Ọnise na, Ivie la o, Ọnise. Ọnise, Ivie a. Ọnise na, Ọnise, sorry. Mo tie wẹ. Ọvbokhan sẹ mwa, do gu mwẹ. Ọ wẹ ne I gu irẹn rinmwian wẹ. Ighẹ ugbọngbọn ugbo irẹn ba mwa ne uwa. Iye, ugbẹn na bu uwẹ a dee. Do gha ma wẹ te imẹ da yọ. A na wẹ na te vbe ta, nene okhuo wẹ ne ẹ to mu obọ mu owẹ. Sokpan ọkpa nọ mwẹ, ayọn ne uwẹ wa da ni ma wẹ yeye. Ayọn ma, wẹ emwi na ru gbe, agbọn fi obọ yọ ọmwa ẹre. Ọyọ, ọ gha usẹ gbe egbe na, ọ gha na yan. Ọ gha usẹ gbe egbe. Ebọ mẹ bọ rre ye otọ. Ẹghẹ na khama ẹghẹ ni wẹ, ẹrriọ okhuo na vbe mwẹ, ẹrriọ ẹre la mwẹ owa ghẹ ma, uwẹ ta ligiọ ni yan, u ma rhie ẹghẹ salẹ ẹbẹ nọ. Ha? Okhuo ne uwẹ wu rhie do wan wu, ọgbẹn ne emwi lele egbe ya, ọgbẹn ye ẹyẹn, ọgbẹn ye obọ, ọgbẹn ye owẹ, ọgbẹn emwi igbe ya, ọgbẹn na gbẹn, ọgbẹn ne lele ya. Kevbe wẹ ne u ya rhie ẹre nian, ẹ i sa titi, ẹ i sa bọe, ọ ma mu ọmọ okpia, ọ ma mu ọmọ okhuo. Ẹ worry, ẹ worry. Sẹ mwẹ sia, ẹ i yan o, sẹ mwẹ sia. Ma ye wẹ sẹ ye. Deghẹ ọvbokhan uwẹ ma i wẹ na, deghẹ ọvbokhan uwẹ ma i wẹ na khama unu do miẹn mwẹ nian, u ghẹ ghi rre. No, sir. Ọnii rhie ma wẹ, ọvbokhan, ọ tama wẹ ne uwa wo, ọ tama wẹ ke do miẹn mwẹ. Ẹ rhie ye, ẹmwẹ wẹ, ẹ bo wẹ, ẹ si, ẹ ma miẹn obọ si iwinna ne ọ ye rran dẹ, wa, business wa nọ si, ọ si ye. Ẹ mu, ma mu ẹfua ye, iwinna nọ, iwinna si ẹ. Ivie. Ọlẹ bọ hẹ? Ivie. Ẹmwẹ ta mu ẹsẹ vi. Vbene ẹmwẹ unu wẹ sẹ vi, erha uwẹ ya, a gbe egbe vbe agbọn. Wẹ na ke ma, ọmọ ọmọ rre ma gbe ko wẹ vi. Wẹ na ke ma kpa bu ye mẹ, a wẹ a rre ikpọtẹ mẹ, ma ye mẹ. Wa gbe wa yi. Ọni ma ye suẹ, ọni ma wẹ ẹsuẹ, ọni ma ye gbe, wa ba ye, wa ba da, wa ba da ni. Ọni ma ya report mẹ ma. Ọni ma mẹ gbe fọ ni gua tẹ, gua report, ọni gua ko bi, gua ne mọta. Ife wẹ. No sir, ẹ o. I ya gu iye guan. Emwi na mẹ ya ẹwa. Emwi da ya. Ẹ na wẹ emwi. A wa wọ tuẹ, a wa wẹ, mẹ gi wẹ. Ah, ghe ne uwẹ na kherhe wa nọ, kherhe wa mi na sẹ, wa mi wa nọ. Ghe wa rre kpa ma rre, emwa ghi gua, emwa ghi gbe gua wa, wa kpa kpa. Ne imẹ kpa. Eh? Zọ wẹ a rre mẹ ye kua. O, ite rọ. Gbo ma mu gbabọ, ite rọ. Eh. Bẹẹ wẹ, emwi ya o. Wa, kibọ kpa wa sunu wa report nia. Ẹ yi wọn kpa ka report mẹ. Wa mi wa report. Erha mwẹ nọ wu, wa ya report ma vbe ẹre nọ ye. Wa ma mu mẹ. Mẹ, ebe mẹ hia wa suẹn nia. Ba mẹ ya suẹn. A wo si mẹ ya report mẹ ya. Wẹ ghẹ ni ye. Wa mẹ hia wẹ. Wa mẹ. Akhian, wa gha je mu rẹ. Sit down, my dear. Dàgbọ́n máa wẹ̀ ni. Then, ó wà wẹ̀ náà. This is my house. Wow. Ó wà wẹ̀ gí náà. Thank you. Èmi ya fẹ́ rí gbọ́ ẹ̀, ó nọ ẹ̀, ẹ̀ á fi ọ̀rẹ́ mi. No problem. Afiama ẹrọ, I dey okay. Ó yẹ lórí ká máa wẹ̀ ìwọ̀n kò wá o. Afiama ẹrọ wa. Ọ̀ wá cough. Anyhow, wẹ a ghi ma o. Hey, my dear. You understand? So, my dear. Hey! Nosa! Bẹ́ẹ̀ wọ́n yìí. Iwu. Wa wo bai. Wa wo bai. Meet my girlfriend. Housewife. Hi. Ọtọ, hi. Ọtọ, ọtọ. Isagọ khian gbu ẹ. Iwu Isagọ gbu ẹ. Ah. Nosa. So, ọ wa sẹ vbene na nẹ. U mu okhuo, u mu mwẹ a die owa. Ọ wa sẹ vbene na nẹ, Nosa. Hell. Ivie, isia mẹ wa tie ẹbọ ni girlfriend mẹ. Wa gbe wa ẹre Ivie. Sẹ wọ khian gbe fi. Isagọ ọ gbuare, ọ gbuare ave. Wa gbe wa ẹre Ivie. Mo ya ru ẹwẹ, igwobi. I will slap you. Gẹrẹ lare. Ubi ne uwa gbe ni. Ubi ẹgba ẹgba rẹ. Ubi mẹ a gu ju wọru. Obu wẹ wẹ ya wẹ, ubi a gu wẹ gbe mu wa. Wẹ, Ivie, wẹ. Hello, my dear. Baby. Baby, my dear. Gẹrẹ wo na. U na gbe ra vba ni. U gha nọ ma nuẹn. U lele la wa na rre. Vbe erriọ, vbe erriọ. Vbe ọ khian ghi sunu? Vbe ọ sunu? Housewife, wẹ relax. Asọn na kpa kẹkan nọ. I khian lo ẹe fo. Levba sẹ evba, te wa vbe rhie iyobọ nuẹn ni. Unu nọ khian gbuẹ. Ivie da. Unu nọ khian gbuẹ. Ivie. Nosa la ọ. Wa da mẹ bu wa ghe. Just only one night. La Nosa. Aye na, ẹ la fo. Wẹ. Wa ẹ fo, wa ẹ la fo, wa na. Wa gha bi wa lele la. Awa wẹ. Uwa ẹvbo wọ khian lele la, wa miẹn. Nosa, ọna i vbe tọ miẹn. Lare, o wa lẹ kukua.